Omosae y'omukuru ase Kenyoro Kenya mundo eyegotogekana ase bunge ya kitutu cha South ya county ya Kisii nigo rituko rya rero atigora Chingoma no mwamate ekerarenge ase egasi yae ya kerarituko korengana na kerori ni gagoteba buna nigo Omosae oyu achirwa no mwamate oyu ekeraringe kubikira chibando oboyo konkodi mabusira kubekubu odorigereria matoke rarigeria matoke okira twamurigere nabusira umurigere anda kufunga kara ndo chibona ochi okwana kara kwana busira umurigere kibono kwanda kufunga to kwana gento tuiri amatoka yo ogotu ondera kwete mugotu amatoka mana abatikirite chiondo mukoiba amatoka yo bwiri amatena ai katua amatoka yo bwiri machikorise chiombe chino chikorake chichi onyo meri muka busira amate muka tachie Kamu kata chet, kata kali punya ni. Nanda yo kira, ino apa nangina kira ibu yo cha, osiro kira. Nando cuira no, oira nda bana iria teri aisa. Osiro cumo ibu goro matai, bana inge bana wala ne kwani le. Lakini ganda tiga, mungino kani umaro. Osi ibu umo yo ndo osio kira. Nando cuaganda, mana ta bana kuitan. Amatai na nitai. Oria matena ti buna ti mbata mara oyo umbos oria keramu buga taiga amaro kabe amaro motangi wetaiga bana karo taiga ori bana bosire ngina nware ngina amugate ibo bosira monjore igo mugato monjore iga anieri omo kantana monjore mako maro yondega monjore iga babwata na sabu jana bwata na genda yarenge kusina ugo komu ubwata ngananda narangiri mukamuro yone namutabi ari kunanyi gwete ndebi sawa mukarore kubwene naira naenda bakore gasi yane na ikiri gatiga namenye kwigwo umuntu ogukura ona kera umuntu yari gukura nande nagenda bakomu musibati yona mugori naki ngoyo ogukura antebi yaya okugunsabera antebi no muntu otunyuru gocha sawa kam nantarende bane ndi yane ni buya bwo nagenda ono ririnkari gochikota cheri ko rimiga omwana ono mene nari ngori ngimwaye nere bikuro biri bya murusisi anda nayi woko bori ninki nchokorera omwa egento nagukera kine ngaki aki matiwa kanyire bosire ona rina chiko ngo matiwa kanyire bosire naira nango kura ngo tabi musibati mukamuro yona naki aki iri nabatebi bosire no kanyiru gaki no tatu mwabanyo atachari yokogoro agakuwa nchega kinende na atiri abori kori lakini mugonda aratingi geti na ndo bana tinko manyana kiyarengi ngakiyachaka ko yorengo konye umatekero monda abataka nigo Omosae yo anyara komunyoki wa Chia ase nyagitari ya matate yugotoka Chinsemo yugisi wikera bonega taranyara gukwana Kingo reporter Getembe ninche nyakundi Gabriel